kui sul on kodus 2 vana haisvat banaani, kus on juba need äädikakärbsed ümber ja hunnik teisi asju, siis sa põhimõtteliselt saad teha banaani kodujuustu pannkooke. Retsept on siuke, et ühe selle haisva banaani kohta läheb 1 lusikatäis, suur lusikatäis kodujuustu, 1 muna, 2 lusikatäit jahu, pool lusikatäit, väikest lusikatäit siis seekord küpsetuspulbrit. Kuna banaan on juba sellises konditsioonis väga magus, siis ilmselt suhkurt pole vaja lisada ega steviat. Nii, 2 banaani. Kuna ma olen oma arust mingi räige kulturist, siis ma ütlen, et see on 1 lusikatäis kodujuustu. Ja sama lusikaga soovitan mitte kohe jahu võtta, ma oleks pidanud tegelikult jahu enne võtma. Aga see on Ketlini retsept ja ta ei öelnud mulle, et võta jahu enne. Nii et ma raiskan veel lusikaid. Savi niikuinii Ketlin peseb need pärast. Smash. Nüüd 2 muna. Baking powder. Ja nüüd segame. Siuke segu. Pann peaks tegelikult natuke kuumem olema võib-olla. Ups. Ja siis mingid pannkoogid saavad ilmselt valmis. Ja siis ma panen midagi magusat peale. See on mingi valge šokolaadikreem, aga pane sinna peale, mis iganes su ema lubab sul sinna peale panna. Maitsin ka siis video jaoks tõestuseks. Need päriselt on söödavad. Väga head. Ja kui nad natuke vedelad on, siis nad võib-olla peavad natuke aega seisma või siis kärsata ära nad. Ja ei tasu unustada, et pannkookide kõrvale üldjuhul käib piim.